Wala naman yan. Pati naman ako dinudungisan mo. Busin mo na. Simutin mo. Bigyan mo daddy. Siniknik daw, bigyan mo siniknik. Bigyan mo siniknik para kagatin yung kamay mo. Natanggal mo kagad eh. Bigyan mo si daddy. Ayoko. Gugyut. Subuhan mo si daddy, nak. Gutom daw si daddy. Dalian mo. Subuhan mo. Sige, bigyan niyo pa si daddy. Subuhan niyo. Subuhan mo daw si daddy, nak. Si daddy, nak. Si daddy.